Ahí qué fe. Bueno, gracias por ver nuestro contenido. Y ya vio que como que andaba en la selva, ¿no? En una mini selva andábamos ahí transmitiendo un video, pero no, la verdad estamos aquí en el centro histórico de San Salvador, segunda avenida del sur, mire, centro de San Salvador, remodelado. Gracias por apoyarnos, bendiciones a todos. Aquí estamos, mire, al lado oriente de Biblioteca Nacional.